Saja ma. Aha ora, boru? Mandidik koyok, mandidik galinggal. Alai hira harotas. Bah, iya. I do harotas tangkoyok on. I do. Lebe bengko do rumah sakit mon. Bah, i do da. Asa naek mangalap pecah goma ki ba anggo so songon i ma i do ndang na olo hamu patupahon. Sai naeng do nian iba. Naeng mangalap pecah goma, apalagi songon on na lineari. Songon dia ma naeng carangku laho mandokkon tu anakkon on. Asa naeng baenonna di au pecah goma. Mansai siri rohangku ma naeng mangalap pecah goma on. O Mina. Aha i ma? Ro jo ho inang, adong sidohononku tu ho. Pala aha i ma? Naeng kepingin na ba ni na lineari on. Naeng mangalap pecah goma. Boha do caranta asa boi mangalap pecah goma iba? Antara asing-asing do da pangidoanmu ate ma. Ah, ba i do da inang da, apalagi songon on na lineari. Panas ma rupani pecah goma on. Ah, nung beda. Antong tau hian ma sampe keluar na marsabolas. Tapi sarupa ita. Oh, antong songon i inang. Songon dia ma caranta? Tabaen ma marsahit tu ma. Baru tajou ma halak kakak an, halak kakak an ma mangalompa tasuru. Oh, i do? Iya. Ma i pe tahu inang. Dia ma baen asa mangalap pecah goma hita. Alai harotas on ma tabaen koyokna kan? Olo inang, dia. Tabaen ma marsahit tu ma kan? Olo inang. Jadi tabaen ma saonari. Baen ma. Asa tajou halak i. Olo inang, olo. Annon ndang olo ro i molo ndang tadokkon na marsahit tu ma kan? Olo inang. Nah, baju di lemi. Apa, Ma? Oke, saya naik. Saya naik, Ma. Ada tisu ni dah. Dapat salah, nah. Marinang, marinang pe. Ini kan rumah. Tenang, oh, tenang. Di mana? Tenang, marinang, marinang. Marinang, marinang. Terah atau pakai uang. Oh. Halo. Halo. Sehat do hamu, Kak? Sehat do, Dek, sehat. Ro ma jo hamu tu jabu, Kak, songon na marsahit tu ma. Boha, marsahit tu ma? Olo, Kak. Pola boha hurang ilala ma? Ah, na parah, Kak. Ingkon telepon jo dua ni kakak Mina ninna. Ngge si dia leleng dung bae tu uma. Mulai na subuh pe nian, Kak, ale. Ingkon ro kakak mi dua ninna, ninna. Ih, tahe ake. Gomel ma di ilala na tua-tua i da. Ale tu ma, Kakak. Ro pe hami anggi, ro pe hami anggi. Olo, Kak, jou ma tong kakak na sada nai. Oh, paboa pe asa rap ro hami, ba anggiat intor malum di ilala uma. Oke, Kak, oke, Kak. Atau ma mura, Kak? Olo, olo. Na beda, Kak. Oke. Olo, olo, nang olo. Na songon na jorok di berkalak ini muda. Dia diboto na koyok na sampai baik, Kak. Hape ya, dipas mainan. Dipas mainan. Ro na baralak i, paburu ma, Ma. Olo, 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 olo. Atau maka ini olo. Tong, Ma, kan? Balian. Buat je saya libuti deh, enak bina. Oh, masih libu rumah. Olo, enak. Ini sering na geleng. Olo, enak, olo, enak. Ba, nang ro hamu, Kak. Weh, nga ro pola ba hurang ilala uma i. Ih, mama, tahi. Tahi. Ayo, bari nga ro hurang ino. Ah, so boto rena. Atung mansai. Dangke mangkata-kata pe hami do. Pola ba dia hurang na aci, mangkata he. Dangko, tahi nang. Weh. Di warung, buat ko mau maruba. Dang lu pikai ko jolo ro kakak Mina do. Weh, tahe, warung. Atau maruba ma hita ma. Weh, dang pola marrumah sakit ina. Pasa. Pocal gomak pe baen hamu na dia unang. Pocal gomak. Olo inang, mansai i do hulala. Di ko cero do hami ura pangarantoan, patupa pocal gomak di ho. Baen ho ni do da inang. Weh, tahe. Baen ho ni do sirne rohangku. Weh. Ingkon pocal gomak do hape. Olo inang. Ba boha ma da uma. Partupana pocal gomak ro anakkon sian pangarantoan, ba ndang sumani da. Ba toe ma. Pos ma roham, malum ma ilala ho da uma. Oh, ba hupatupa hami pe sipanganonmu. Oh, molo dipatupa hamu annon malum ma da ma. Oh, si malum ma da uma. Oh, pos ma roham, hupatupa hami pe tu anak botari. Oh, ina. Dungo ma ho ma. Oh. Dungo ma ho, asa mangan hita. Oh, jalo do ro, di wajang na te ma. Hah? Ima da, asa tertibu ma sahit mula da na tua-tua. Ima da na. Heka, hamu ma ingot. Jadi songon i ma, Oma. Tiop ma na. Nunga ro be hami sian pangarantoan laho mandulo batukmu. Jadi dison hupatupa hami do, Oma, dison. Sipatibu malum. Tung manang na songon dia pe nuaeng on, dibereng Oma alani situasi ni angka covid-covid nuaeng. Ndang adong boi huuduri hami, Oma, anak ni pinahan lomuk-lomuk. Jadi tung dengke simudur-udur on pe hupatupa hami ate, Oma. Malum ma tibu sahitmu da, Oma. Tung songon i pe nuaeng on hupatupa hami dengke na mokmok on. Sahitmu da, Oma. Panjang umurmu. Kabar na sehat ma sipabege-begeon nami tu pangarantoan da, Oma. O, jadi pangan ma jo, Oma, asa sonang roha nami, asa malum sahitmu. Alai hira na so dosa loman ni rohangku. Buruk. Ndang dison loman ni rohangku, las do nian rohangku mamereng on nang. Alai hira na so dison. Pocal gomak. Molo ndang pocal gomak annon ndang malum sahithu. Pas do roha ni ale, harus songon i alak kono kulo. Olang ma kenang. Ngamang. Kurang sedap. Jadi ingkon patupaon nami do pocal gomak i, Oma. I do. Ingkon pocal gomak i do sipatibu malum hilalaonmu. I do, Nenang. Ma tahe. Ba tole ma da, na denggan ma i da, Oma. Molo tung i nama sipamalum sahitmu, ba hupatupa hami pe da, Oma. Os ma roham, asal ma malum dihilala ho da, Oma. Olo, olo. Ma bia, tapatupa ma bia, ingkon pocal gomak do ninna sipatibu malum di natuatua, boha baenon i, ba tapatupa ma bia. Oke. Di bagasan tingki on nunga ro hami muse manarap sipanganonmu. Nangkiningan nunga hupatupa hami na sipanganonmu, Oma. Sibaen las ni roham. Alai ndang sonang nimmu roham, Oma. Ndang malum nimmu sahitmu. Anggo sipatibu malum nimmu, Oma, ingkon holan pocal gomak on do. Jadi nunga hupatupa hami be, Oma, dison pocal gomak. Las ma roha ni badan dohot tondim da, Oma, malum ma hilala ho da, Oma. Innon ma pocal gomak on, nunga hubaen hami tu tabo hian on pocal gomak on. Pangan Oma ma jo. Anggiat ma malum sahitmu da, Oma, panjang umurmu. Ba anggo ndang tong nian, bentor panganonku ma da. Ai on do so sibaen na malum di parsahitonku. Ai nang sian na baru, hudokkon do tu hamu. Molo patupa sipanganon hamu, unang pola buat hamu lomuk-lomuk. Holan pocal gomak pe, anggo on tung malum ma da hulala. Wah. Mansai tabo do tong da. Pangan ma, Oma, pangan ma. On ma tabo buat ma da niba. Saja ma. Au ra, Bu. Mandidik koyok, mandidik koyok denggan. Alai hira harotas. Bahaya. I do harotas tak koyok on. I do. Lebe bengkon do roha sahitmu. Ba i do da. Asa naeng mangalap pocal gomak iba, anggo so songon i ma i do ndang na olo hamu patupahon. Hape i do sirna roha. Ma memang on do da ubat. Ah, nang so i antong, Inong. Na waro ho. Ia do ma sampe manlujongi hamu, hami mulak sian pangarantoan. Aduh, holan didokkon ho batuhon. Hape na ibebek ho do hape, Oma, sahitmi. Aba i do da, na hubaen-baen do. Ai sai naeng kepingin do mangalap pocal gomak. Ate be ah. I do ma. Ah. Jadi saulak nai da, Dek. Unang olo ho diajak-ajak Oma margabus da, Dek. I ma, pala sidokkon Oma. Naeng mangalap pocal gomak au da, ba au pe naeng dohot mangalap pocal gomak. Oh, na baru tong ma bara-bara ni pocal gomak. Holan naeng mangalap pocal gomak ma ho. Ba i do da, ba on do sipamalum sahit, molo di au da. Molo di au do da. Oh. Ndang dohononku tu hamu di au do. Antong malum ma sahit ma ate, Oma. I ma tutu, Inang. Malum ma tutu. Oke. Mauliate ma di hamu. Selesai.